Kardom Don Marley Nelemen Angtong Ti Pin Jasemet Radapan Mate Jasemet Kila APHLC ke Kroya Radapan Pini Labang Su Alamar Jano ke Tanpon Kang Tung Alam Kela Hello Kret Roxier ni Dak di Furong Supielong Go Boys Patua Klamalong APHLC akimi kesengn pon po aputhak ilung koan manghuneng ma koan manghunang nema koan phire nei ma phire yang nema hala bang solam pin ilung klardak ta jethan pon na all our struggles no namaste ore happy saksimo APHLC bulutante Nasosong ke All Party Hills Leaders Conference pusi chiirlo. Kasi kesengn si bangke non het jong kesengn pon la bang so APHLC pu ahok pet alang itong kapar jaba bangke throk arni non la mati jong chiklu throk arni si alang itong mahin pen parja pon lo thikre throk siar ni abangke lake rara theng no kapang dak la helo hok pet bangke seta kar biang long arlo ha suri hinira kresir kep aning kan pen election thudun bom APHLC a song la pen non het jong la kret roxier ni kapang dak APHLC a song la kupilo che preke la da ko son si ka mang hu hidat naik ma la bang itum ka chethan pon bangke akenang sot athema ong dung arab tum ka mang hu dolo APHLC purote kolobang lo ke kroi nei ke lama lama kolobang se hok pet ma la puson penang an arar tum jasmet ka charju mate nilitum hanang kaju la puson ta dolo la si ke cheng si nilik than pon kang tungo bangke la so APHLC la election thurbom APHLC pen non akimi ka parja lo so APHLC akache prek la pen kosom si ke mang hidat ning ma nili isi pen than pon po si ke cheng si bangke kopi aron pen si ke seng ma kopi ake mang pen si ke seng ma hala elitum che than nam lona la si kret roxier ni ka parjab alang tum APHLC pusi chipulo hala so ka parjab labang so aron ke lake ha ningkan pharokrenar kepra throke baningkan 1860 ha India mahang thekthelang areng ke logotum British atum da India adet long dobo mahut akai hut sik labang so aron pinchong pon labang ke Societies Registration Act pudu hala so arona teng pensi non het ka parjab atum bangke lake hala so arona teng pensi ke parjab dundo pulotang te athi pelam bangke Societies Registration Act pen kesengn asong ana bangke lake election a bangke thodu nong lelo political party ko bangke chipu long lelo alang litum ke claim long bangke lake toklang ahin kaching vai katar lip education pulo la pen ason kapre kupini rara phan kupini ke rap charitable activities halai hui bang claim meji la pen la rat chari pen kapre ka son an halai hui bang alang tum claim longi sitame rat chari mate political activities election ke thur pen ke cheng lok election campaign pen ke cheng lok ason ke alang tum ke claim long li la ke klardak lo sita ilitum ke do bom APHLC ha ningkan suri hini rakri sirke ban ningkan pen election through bom APHLC non sarje ga thake japan bom APHLC bangala ke political party labang so a party amen ka che thabdam ji lake hat delhi hala bang so aron bang ta kaprek lake section 29A of Representation of People Act 1951 pula bangke ningkan pharokre sirke bra phoke bra ICC labang so aron ge kapinchong hala so arona teng pensi amen thabji lapet election ta chepati dunji lasi jasemet lu charli longle ara tu mangke la solam kachini sungkrung ta hai sita amut pi kachini nei bang la hello tumi dig het ka par jab labang so APHLC a song ke lake election thur longle la bang tum chini nang po la tu bang ke lake campaign dun longle alang li tumi kem longi bang ke lake tok lang ahin ka ching vai kupini katar lip alam la pen kapre kupini rara phan alang itu maning ki me pen pini ke rap ye sondu pini ka chirung ye sondu pulotang te alai hui claim longi sita rap charia song la ke manun e political party ke lang itu ke manun e lo election thu long le lo campaign du long le lo ke claim lo pulotang te alang li tum phan insai pologe
halal lo chini nahi bangke sita ilitum non jega thar sar ke japon bom APHLC bangke lake rat charia song lo ilitum bangke election na thodun bom lo lapen non ke bang jilang thudlang lapen ilitum bangke campaign na damlongi ilitum ke lahelo ilitum sayang deng lo rar pan ke than ki mum ke asila thedung akache prek do dak mangu heda nahi ati ma ong dung dung kamang hubang lahelo mo election na pornang le lo pulutang te la non het jong ka parjap mai phu bangke James Hanse pusi pulo alang litum ka parjap hala bang so song tai litum men nang chong hudun det pobo nang cherai dun det pobo mo election na por ke tu manghu hak pobo kulo pangse jog nei ma pu hala ke nang tu manghu nang ne election na por bangke APHLC pu nang eklang lo pulo tang te lake jai ka thar sa ke japon APHLC la ansi klang chot pu non James Hanse ke japon non ka par japon APHLC pu bangre klang dun de lo lagi ate alang litum ke rajaria song matang te political party bangke kalidar lo ahum ka prek lo lage lasi ilitum kamang hu nang alam ave lapen ka pheri nang alam ave lapen non adun thu alam bangke ake mang alam James Hanse ke hai ke japon tumi dekhat ke par jab APHLC alang litum rat long apang dak bang la helo kadok kave song ke doan rajaria song pen ke cheng lo hampang long ke doan lo charlie jutang asong lamet asong dhorom asong kaddo ko be chingrum pe pen tum hemprek apartment che song na pusigipu seta alang litum ake mang pen ke klemang ka prek chingrum pe nang po hala bang so song long amasi jai ka thar sara phan ka sorsa daga bang se litpik ante alang litum pangrum pe ji pulutang de kupisi non APHLC phan ka sorsa ponang lang lada lapen ka do be pan pangrum pe ji pulutang te hala ke do tang asong amen entvoi phak si kupisi ke seng thunang la daga bangke lutum arjume mi alaman derlo lapen do thulang karbiang long autonomous council arlo elected atum lapen MLA atum hala bangso ka pangrum along kupilo ke dunia ke nang do ke lunsing mongolsing pen ke chenglok dak dorsing rong hang ka haita do la pen soldier rong par ka haita do penangan elected atum dak do elected atum ke lam ka ningje ning ka chesong do ning ke dak councilor lu ha Guwahati secretariat arlu konatma elected atum ka chingwai a hemar lu hala dak si ka chesong do ning adim hadak si ke hang ka sar lang nang po hala dak si ili tuma ke manga photak dak salam the jipi do nang po seta alang li tum bang ke klem tho bang ke non dak rat ka ching ruma long sit la dak si hang don rong ili tum ki dunun e dim si tum ke toy dun lo ke ili tum e farman ka che toy dun si ha house ar lu secretary ar lo ninge dun ko si toy dun lo ke hala dak bang ke ninge dun de non la bang so po non pinpur pon na ko po non ha Delhi non alom jantar mantar long dharna ke du amorching ti so ke haita hala dak sal japon do alang tum ke BJP long si do te BJP a song ke non chari bom lo ja ko long si do ruling party lo alang litum ke hempre ki PG tumma ma ke hangi tum lo lage kaitala bang ke thedung akar ju thedung a question la hempre ki pinangi tum si pinie bang ke hempre hang thurong te gomalo pi gente alang litum la soja kong che parang thek the raba phan ka pamang hu ni litum ta jo ka che song nong si dolo pula ke isi iltum phana pamang hu phan chot alang litum a hok pet si jong si hempre ka farman si ki hang lu pulo tang te ha house ar lu ka chingwai elected atum ka chingwai a hem ar lu long ning ye dun la pen alang litum ning ye dun pen jong si sarkar tum jong si kroi kri ka chari tum kroi kri pulo tang te hala bang so song ki do nei ke na abelo pini la soja ko ngoche parang hai he joy nesi pini il tum hempre ke long rek ta lata ithilu non ke dam tangan MP MLA pendak MEC ki mantang tuman komat abang phusi hempre ke hang pen long le da joy ni ar pu pen che than pet bu ko ma phanoi tum thek long ke tavi thek long le pipor lo pulutang te aning aklong pen ke hang kali da report ar pong tur pring hempre ke hang kali da report ni tum ke lam the chi pi dun lo long te long lo long le te long le lo ne ke hang jong jong long lok te long lo long le ta thang the lo hala bang ke hang jong jong lo ke sitan nang vekji potum bang la ke
bidi kuan ma do jakong kuan ma do che pharangi sita hala puson ang thek ahok pera ke hang ang thek pangke ilutum thek long de lasi don marli tum non James Hanse ke hai non ka parjap pon non hejong tumi dikher ke parjap la bang so asong ke lake hem prek apharman che song nang pu bang ke lake rat phan isi ka pamang hu phan chot la pen ka mang hu me lam bang ke dak BJP tum detle dak anung ge dogali Congress atum dadu non het ka parjap la bang so asong lo Peter Tiso ke haita kongchun bangar pusi dengdun polang like Congress along claim pom bang pu polutang te BJP la pen Congress atum chelang king sipini APHLC asong phan ke kroi arara phan ka pamang ho BD bang non claim pom dak lam ka chethan parnuk thu chet lo polutang te ilitum long am thui kupi possession claim nang kok lo la chethan pon na English atum pen isi kapalam thedam do if you cannot convince them confuse them karbi pen chethanam lo polutang te lake kumar ne phanang li pakroi un edet polutang te pamanghu hago kumar ne phan pakroi un e polutang te pamanghu hago lalo abidi bangke pini BJP a song atum karbiang longar lo jasemet pet ke karbiara ra phan alang tum kapakroi un e ang deng nang le rok lo athima ong dung karbia vote bangke APHLC long si wang bom lo pusi nang bat bom lo Lasi BJP asong tum chini adlo karbia votes ke ilitum ke ong dung ke long dun delo po bangke BJP tum chini pamelo tulira monghang ke haita chini pamelo lasi hala so akarbia votes long dun un is pulo long dun un elo pulo tangte ilitum pamang hudunang po pusin non ake mang lasi si amake hai non tulira monghang pene chenglok tim karbiang long tum tangka maha kadok ve rab dun si James Hanse ke hai penga chenglok Peter Tiso ke hai tu pini rap charia song ke dotang APHLC ke dotang amen en pensi puthot ke troxiar ni mati jong chiklu puthot tak karbiang long lo parjap thulo laso pensi non rara pan un ana bangke kapamang hupon bom je phansi non klem pon bom do nona bangke la bang so lamar jan lo non ke kiri palam the long palidam lo na mohejong ke cheng rom ni than pon lo APHLC asong lahini de kok pola ma puthak manghunang ne pola me peklar pon etlo athema aron kapre frequency keseng isi asong bangala ke rapchari mate political party pulo isi asong bangala ke rapchari mate political party kali alang litum ke election campaign tang ho election ke thodun tang ho hala bangke claim un e punile paklar etlo voi phiesita labang so amen pen ka pamang hu hede je phan la pen rat along ke dam ke than ka pamang hu long le de je phan kupil don claim pon poke la sola bang si tum non than pon po jase meda bangke nili ka chuni ri kang tu bangke James Hanse ke haben Peter Tiso ke hayalang litum phan pini ke ing samjin ma si pulo alang litum ame thang aning chirui pen se la bang so song ke chipa prai nang po cheng si bangke jong se la bang so song chipa prai pre lapen cepat alah bang sosong cepat prai priam ta kalilang alang itu merak cari alam than pon bom political speech pi bom lapen non rak cari song APHLC song aphan non alang litum pen sorsa pon bom putot bom pulutang te alang litum phanta kise file nang kok pu arona teng pen ing sai nang kok pu athima alang litum keseng asong aron pen ang tam selang tum ke kaplo na so potsi kise file nang kok pu lasi case file fe aprang alang litum phan ke ing samjin pe chuning rilo la bang so song ke chipa prai nang kok po la penan part ame non racharia song atum amen ke thabi ke la ke hat delhi punil than pon erlo hala bang ke apor nang kok lasi prabjin pen ke klang po tai dum chong hong nang kok hala ke klang lo pulo tangte ilitum kamang hunangi la pen ka pherineng ya thai tabe non da kamang hunang ya thai tabe sita monang klang thulo pulo tangte amen ke thap ke tang lo pulo tangte la bange thir khangjang pod da ka pherineng lam ke thang ta belu lasi nili thi hek pen ki puji pu bangke non la bang so APHLC tumi dik het seng det po joine pen bangke karbiang long arat jasemet APHLC phan ke kroya ra tum bangke mangu het det nangi lake ahum kapre ilitum ke do bom APHLC ke ang song se kang jari
แต่เป็นtumi dig head keseng asong ke la ke dak basa som dak la ke aber long liat taksik ka kong longi pulo tang di isi ka ceprek du pulam sini lipudam lo pangbar pulam ka liot semi ka ceprek du mo election na poro bangke APHLC pu ke klang lo pulo tang te la ke ilit tu ma song se klang shot pu aka prek ke klang on elo halai do na tum ning thechi bi nei bangke la si chuning rilo kar biang long atok anu APHLC pan ke kroirat ke do anatum system me ka pheri re ji phan la pen ka mang hu he ji phan la pen an part ami il tuma song ki thir tang lo kar biang long atok anu an ta il tum ke songja ke par jab rep lo polling station ang deng long ta il tum songja ka par jab tang dolo la son si a constituency tin non MSC a constituency tin ka par jab tang dolo L18 ta ka par jab tang dolo central committee da dolo il tum ke chini thailo la si nang li tum ka humri nang ya thai ta chini thailo apothi da kamang hu nang ya thai avelo la sinang tum meeting to nang mai do nang pulotang te methang arong long APHLC asongja po songja pido report dak charju no birta en pon pele mai long do not an par ki tum kamang hu nang ji athai ke avelo la pen non an part me James Hanse pen Peter Tisoke hayetum la so APHLC a men en pen political speech mate rapchari alam politics alam itum rat along ke thandam ta poson karjulong kumania video pini to kok poltang te la so bangke niltum phanang loi get not ilitum case file na case pdf na alang tum phan la ke aron ting pen la ke insai po sidon marli tum bang so alam ajan peding onang elo kar biang long arat manghu hidet nang je phan si lam etetheni than pon lo nang tum stame la so lam ke chini pon pamelu posini ning te pon po pini alam ajan ke pon vet lo klardak